Oke, kita baru nyampe mancingnya di Cisauk. Benerin kamera dulu ya. Oke, sip. Jero terus. Kita mulai. Sekarang kami dulu ya. Aduh, itu. Terus mulai orang ya. Umpama kan? Tapi deg-degan ya. Rancak guys, datang guys. Wow, lumayan.
guys, itu strike guys. Si Mamang itu strike. Rancak. Lagi. Di situ ikannya. Ini ikannya guys. Ikannya loncat-loncat. Berat guys ini mah guys. Berat guys ini mah. Ya lepas. Dapat lagi guys. Ikannya dapat berapa? Umpan cacing. Bagus. Poa. Dapat 7 gede-gede nih. Tuh. Mantap. Ya. Cisauk.